Sam 77. Lungzin hun a khamuanna a sap phatna la. Ka aw in Pathian ka sam a, ka aw in Pathian ngei tuh ka sam ding a, aman kei lam ah bil a hon doh ding hi. Ka buai ni in Toupa ka zong a, zan chiang in leng ka khut khai khe lou in ka zak gige a, ka hinna in khamuan a om a nial hi. Pathian ka thei gige a, ka buai naknak, ka ngaihtuah a, ka kha a bah naknak. Ka mitvunte na haksa a, na pau theilou khop in ka buai hi. Nidang laite ka ngaihtuah a, tanglai hun leh kumte, zan a ka lasak ka thei nawn a, ka lungtang ah ka ngaihtuah a, ka kha in phatuam ngai takin a zong hi. Toupan tangtawn in a khah khe dia ei ta aw, cikmah chiangin a kipak ta dia ei ta aw, a zahngaihna a mang ta, a tawntung dia ei ta aw, a thuchiam suan tengteng pha in a mang dia ei ta aw. Pathian in hehpih a mangngilh a ei ta aw, heh in lainatnate a khak ta a ei ta aw. Huai ka hatlouhna ziakin, himahleh tungnungpen khut taklam kumte ka thei gige hi. Toupa thilhih thute ka gen ding a, nidang lai a na thil lamdang hihte ka thei gige ding hi. Na nasep tengteng ka ngaihtuah ding a, na thilhihte leng ka sut ding hi, ka chi a. Pathian aw, na lampi mun siangthou ah a om a, Pathian bang Pathian thupi kua a om a, nang thil lamdang hihpa Pathian na hi a, mi chih lakte ah na hatdan na theisak zel hi. Na ban in na mite na honkhia, Jakob leh Joseph tate. Tuiten a hon mu ua, Pathian aw, tuiten nang a hon mu ua, a kikou ua, tui thukpite leng a ling uhi. Meipiten tui a sungbua ua, vanten aw a suah ua, na thalte leng a phe zolzol hi. Na vanging husa pingpei ah a om a, khophiaten khovak a tanvak zolzol a, lei kisingin a ling dopdop hi. Tuipi ah na lampi a om a, na lampite tui zatak ah a om a, na khapte theih ahi kei hi. Mosi leh Aron khut in na mite belam hon bangin na pipi hi.